Horas jong uhum na sudah ditabaon pihak na sudah digulingon. Budang don waeng halak kita batak na sa taktu sibe ahado lapatan ni ada batak na sa sitong na. Lumubi ma taringot tu tudu-tudu ni sipanganan. Dorang setelanjuton nang lupa kamu amangin ang subscribe, like, klik lonceng jala dibagi asula magodak kita na botosa. Adorang so bupat orang sisada-sada pa guar-guar marang tudu-tudu si panganon di nasoman halak kita batak isun perjulau madokon tuhamuna dan tutu nami nang songonia kadongan na poso dang na mangajari hamuna manang mangguri hamuna awamang alai asotongdo merdalan ada batak nasoman taulahon di hamulot ta siapari lububi ma di masa ni pandemi corona noain pamarenta nunga menerapkan new normal do lapatan na adong perubahan-perubahan di hita di hamuda setiap hari termasuk kita halak batak na nang mangulahon ada batak adong akka berupa informasi bahwa ada batak ini dipersingkat tudu-tudu sipanganan termasuk langsung dipamasuk ke plastik asamar hitainon taboto merujuk patikina hita buru manang makubasi sada-sada ulaun aso taboto aharo napatuna si pasahaton tuhula-hula ni hasuhuton aharo napatuna pasahaton tutulang ni hasuhuton tusudema akatutur napatuna madapot jala tarsino tutu-tutu si panganon nang si patoramak putu hita muba duat muba donang luhutna muba huta mubaro nang ada na. Jadi molo tumpe dang sudah luat di kita halak batak songonon partording ni pagbagi manang pajuan ni tudu-tudu si panganon bana hurang lubi marsia jarak kita. Jadi na parjolo oma osang molo osang molo nung nama ulaon nama si bahonan on molo songon di sebagian di daerah Samosir on di Panaboli mon on macabar di Panaboli napaduahon masuk ma tu pipi namarngingi molo pipi namarngingi sabula pangamun Oma tuna tua-tua molo pipi na maringi sebelah habirang Oma tudang sahuta molo pipi panahui bas asoedo kon pipi panahui isima inganan itu untuk na on sada jabar tubar hubas sada tuburu dang pola maribar pangam manang pangapirang masuk mamuse tu aliang manang tarian on jabarne tulang rorobot masuk ma sobah tu tulang disuhut on sobba na perjulo don oma na jonok tu aliang na manang tu tarian na sobba na mangi humusenang masuk tu bona tulang tong sobba na mangihut masuk tu bona nyari molo tulanon boydon masuk tu kopar huta boy masuk jabar tu bariban molo soit boydo tu pemerintah setempat
manang tuna jodoh ni huta molo obba manang ihur-ihur omma jabar suhut. Jadi omma nasomal diulahon molo dihita di sebagian daerah Samosir. Molo adong nahurang lobi nasetarju somal nado ipatuba perhubas manang kasuhuton pohu manang tanggo-tanggo alai on jabar tu boru dan boyo jabar tu raja ditutur manang tu uduran hula-hula alai bolo mama ropi boido jala molo songon pasahaton tudu-tudu ni sepanganon tu raja hula-hula tarsongonon ma somalna.